na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Sige. Samantalahon niya tuan panahon. Magpo na kita tulos tatabunjing tabi, Chief Tech Ramir. Nganing sukadakol na paradangog kasubago, sana po day naghali. Asin makasabay man, sagkod alas 10:30. Ngunyan pong aga, Lunes. Ano man tabian maray nakas, o ano man tabian kasiributan, ang mahal na Diyos dapat ipigpaenot ta permi sa gaboz. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Programa na pong Tingog Kanbanwaan po nantana. Tanganing sudakol na nag-antabay kasubago. Day maghali. Sabayang kita sa 10:30. Ecstasy. Katuwang tadyanan Mega Force Patrol. Chief Tech Ramir. Stano. Newsroom, News Direct Mar, si Ma'am Angel, si Jen, Nicole, Gimos, si sumada din dan mga istorya na nagkakadarangog din do kada news break as in major newscast digdi sa DCGB and nagkakabara sa dyan po sa DCGB News Online sa pangenot iyan kan sa muyang the ever reliable News Director Mardela. Yaon man tabi sa IT, may broadcast kami internet worldwide netwide. DCGB News Online. Jerome Nico Martinez. Me gusta. Maray na aga tabi, ako po sa indong kasarabay-sabay. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, lalong-lalo na po digdi sa Sentro kan Legazpi, Albay District, Daraga, and sa manlain-lain pong munisipios kan probinsya ning Albay, maging manlain-lain na lugar kan Kabikolan. Anong tabi sa laog kan Kabikolan? Yan sa ginubatan, nagdadangog sinda si 680 ang last 3 digits. 680. Good morning tabi. Salamat sa pagpaaram na yaong kamuday naghali, nagdiretso. Tapos siyempre yung El Haciendero Gomez Puyo de Segundo. Si Sir Jason Gomez Puyo de Segundo. Yan. So dahil nasisibot pagkaaga ta retirado na. Retirado na ngunyan full-fledged Haciendero. Tabi? Yan. Siyempre si Madam Rose Azul. Maray na aga Ma'am Rose Azul. And dire-diretso dyan sa 680 sa ginubatan hanggang alas 5. Good morning tabi sa Indo. Thank you so much. And si Cha Louie, Cha Leti and Louie Vibar. Dyan po sa Barangay 4 Sagpon. Siyempre, ang sa tong amigo si Sir Jason Gomez Puyo, buda si amigong King Reginaldo. 12:58. Yaon pa siya si 1258. Good morning man tabi 1258. Salamat sa pagdiretso kan pag-antabay tabi. Yan si Sir Jason, buda si Madam Rose Azul. Very present morning tabi yan sa Indo. Si Ma'am Rose na Azul tabi itong saro. Ito ba may eto sa sandali. Si Alwin Moico. Alwin Moico. Good morning tabi. Sir Alwin Moico. Yan. Ito naman si 4770. Nagtatao ka mo ki-load. Nagdadangog na zinda. Ewan ko kung ma-disponer naman ako ng pang-load tabi. Sana day maghali maski day ako nagtatao ng pang-load. Sige tabi. Okay, one more. Asaan ba yun? Wait. Eto na. Sige tabi. Lend me your ears tabi pardon kung medyo nagluwas na istorya and nadangog na, pero kanakaagi bagang weekend ang putok pong istorya is itong pagkaka-entrap kan sarong persona aligado may kinaaraman sa
payola sa operasyon kan Quarry digdi po sa probinsya ning Albay. Based sa mga news reports, tabi, maging sa DCGB News Online baga tabi, nakakabara sa man yan sa publiko, it has circulated nationwide, sa reach na iabot po kan mga readers as in subscribers kan Facebook and other social media platforms, tabi Now, this is of serious matter. You know why, tabi Primero, tabi, nagluwas na manin statement opisyalmente ang opisina kan gobernador manunungod sa pinagasabing payola sa operasyon kan Quarry digdi po sa probinsya ning Albay. Nanunungod lang, dapat lang talaga na magpaluwas sinda nin statement because remember, 2 elections bagatabi ang nakalihis, suenot na election baga, bako sining immediate na election ngonya na 2025, but suenot pa 3 years ago, and so election naman ngunyan tabi na 2025, duwang issues po ang piggamit kan presenting administrasyon, duwang issues among others ang na-prioritize during the political campaign period na kinagat kan tawo sagkod na makatapult sa highest elective official position si Governor Noel. Ano ining duwang issues among others na pinagtawan ng priority na pinag-expound, ginamit sa kampanya, and kinagat kan publiko? Ano ining duwang issues among others? Primerong issue, Quarry. Ikadua, Aleco. Yan. Pag iyan bagaan pig-uurulayan, pagkampanya, whoever ang nakakakuanin buot kan butantes has the high level and degree of possibility na makuha niya ang boto dahilan tanako niya ang buot kan botante using issues kan Aleco, budakang Quarry. Because dua ang curiosity o kaya halangkaw ang curiosity kan mga botantes na albayano pag iyan ang gigamit na issue, even up to now, pag iyan ang gigamit na issue sa ano man na platform, halangkaw ang curiosity kan tawo. And kung nakuha mo ang patama-tama, makuha mo ang buot, makumbinser mo logically and reasonably ang mga constituentes, yaon sa imo ang suporta kaan. Okay? Now, halangkaw bagaan level of discontent sa serbisyo, klase kan serbisyong ipigtatao kan Albay Electric Cooperative, halangkaw ang level of discontent kan miyembros konsumidores. It is a known story sa Albay. Halangkaw ang level of discontent sa Aleco, sa serbisyo kan Aleco. And pag-abot naman sa Quarry, halangkaw ang curiosity manunungod po sa pinagasabing payola system. Bako? Kaya pag gigamit ang isyong iyan, asin nangangako ang sisay man na politiko na tatanuson asin papakarayon ang koleksyon asin ang operasyon kan Quarry, nakukuhaan buot kan tawo. Kaya ikonektar na po sa nangyaring iyan over the weekend. With the statement nunya na ipinaluwas kan gobernador. Duman sa iyang statement, saro sa importanteng porsyon duman, sinabi kan gobernador, ang provincial government of Albay will cooperate fully well. In gist, kumbaga ang gustong sabihon, makooperar ngaya kami sa otoridad, asin sa NBI, para sa arog kaining investigasyon. Tama po
because the public expect a high level of cooperation from the local government of the provincial government of Albay dahil ang tasaro ini sa flagship program na piga para urutro napapakarayon. In fact, kan pag-asumir baga kan gobernador, saro ini sa tulos na inagapan amidst the other issues man na dapat atubangon kan provincial government of Albay, saro baga ini sa pigpaparaagapan na kanakalis nga niya itong mga programa, naghapot kita, what is it in there mananggad sa kwari na tata, saro yan sa tulos na gigap-gapan kan nagtutukaw na mga gobernador dyan. Something really is wrong. Oh, kung talaga mananggad, igwaning nangyaring arogaan. Kaya balikan ta, halangkaw ang curiosity ngunyan kan tao, na dapat talagang mag-cooperar ang provincial government. Remember, sa entrapment na iyan tabi, kanakaaging simana, nagkadarangog ta ng bareta, nagkabarasa, online. Sa entrapment na iyan, ang publiko ngunyan is curious again. Curious in what sense? I-connectar ta duman sa pinagasabing kooperasyon kang provincial government of Albay. Curious in what sense? Arog po kay ni. If ever this is true, na igo managading payola system involving thousands of pesos in order to favor the nagkakaperang concessionaires or ano man na pabor na nakukuha out of payola system na yan, kumbaga lagay, if ever this is true, sagkod sain matapos ang investigasyon kaini. Iyon na bagangon yan ang nagsusunod na kuryosidad kan tawo. Sagkod sain kita dadarahon kan kabanata, kan istorya, kan investigasyon na ini. If ever this is true, will the story and the back of culpability stop and ends there sa pagkaka-entrap kang pinagasabing aligadong persona na involved sa Quarry Payola? Dumana daw matapos ang istorya? If ever this is true na igwa mananggad nin Payola system, dumana daw matapos and will the culpability sagkod sa na daw duman sa iya? Yan na naman ngunyan ang pinag-aamangan kan publiko. Or, otron ta naman, if ever this is true, will this story, all the investigation ends there, or will it continue sagkod na may magbutwa na mga persona na tibaad, inabot, or iabot kan payola system? Bako? Kung totoo yan, bako tabi ha? Yan. Duman sa na daw matapos ang istorya sa pagkaka-arestar na ito, pagkaka-entrap kan personang ito, and malilinig na ang operasyon kan quarry, or igwa daw ning magbutwa na maimplikar pa in the process of investigation kan ano man na government agency, NBI or ano paman, igwa daw ning maimplikar pa, magbutwa pang ibang pangaran, or will the back of responsibility and accountability stops there na tabi? Yan ha. Remember, daitasabot talaga kung totoo mananggad na iigwaning payola system naan, diyan daw matapos na sa pagkaka-entrap kang personang an, or igwa pa daw ning magbutwa in the process of investigation. Bako? And anong klaseng level of cooperation? Dapat high level of cooperation ang
i-assure man. And pinag-assure man nga ni kang provincial government of Albay, manungod sa investigasyon ni Tanata, makasupog kung dai talaga sinda magkooperar because this is one of their major political battle cry. Natatanuson ang quarry. And you cannot reconcile na despite kan arog kaining pagmaniugot, natatamay nagbubuto ang arog kaining mga bareta na may mga payola system. Kaya the people expect na talagang full cooperation. And people are now conscious and curious. Will this story stop there? Or igwa daw ning iba pang magbutwa na mga pangaran? Or are we just seeing tip of the iceberg? That we do not know. Day kita makapag-conclude taday tapaman nga ni Aram, nasa process pa kan investigasyon, if ever this alleged payola system is existing tabi. Yan. So kaipuhan talaga magkaigwanin halangkaw na level of cooperation sinda dyan, bako sa nasa press statement. In the process of investigation. Day nga ni Aram kung ngapit na panahon, lumipot na ini. And malingaw na naman ang tawo. O na day maaraman kung sagkod si Saysa na an igwaning sense of culpability tabi. So dapat sanang manimbag ang gustong sabihon. Si Saysa na dapat manimbag. Duman sana daw mananggad sa taong itong na-entrap. Kung totoo ang pinagasabing payola system or igwa daw ning bubutwa na mga persona pa. Kaya data isi. Or are we just seeing the tip of the iceberg of the story? Yan. Tabi Remember, pag tinukar mo sa kang politiko, pag tinukar mo ang quarry, prenumisahan mo ang tao na papakarayon mo ini, makukuha mo ang buot because pag sinabing quarry, permi nang pinag-a-associate kan mga malisyosong isip, may quarry, may lagay na nakukuha. Kaya makukuha mo ang buot pag tinaraman mo yan publiko. Dahil ka mag-worry, pag yaon ako dyan sa Kapitolyo, tatanusun ta yan, maabibar ang tao, makukuha mo ang buot. You should not fail that expectation kan tao, lalong-lalo na ngunyan, na may nagbubutong mga arog kaining istorya. Na dai mo kunyan dai mo kumbaga mai-connect ning tama, mai-reconcile. Kung natataarog ka na nangyayari. Well, on the other side of the coin, mas marayma na nagbutwa na arog ka ini, tanganing abay pananggad, matapos na, asin pinalmente ng malinig, ang operasyon kan quarry. Remember, kung talagang sa isipon, ining quarry, is a very good source of revenue kan lokal na gobyerno. Barangay, kung sa inakukuha so lugar kang pigakwarehan, taigwasin na ning share dyan as per the ordinance enacted by the Sangguniang Panlalawigan, yung quarry ordinance, igwa ning share so barangay, kung saan nagkakwari ang mga concessionaire. Igwa ning share ang munisipyo, kung saan nakukuha so barangay na duman nagkakwari. Igwa ning share ang probinsya. Igwa ning nakakanigong porsyantahe iyan susugduman sa provincial ordinance kan kwari, kan albay. Siyerto siguro may maglalaog. Pero kung sasabayan taman nagading kalukuhan, apwera kan paglaog sa kaban kan gobyerno kan albay, igwa manin malaog siguro sa bulsa kan nagakapira. Kung sasabayan ng kalukuhan. Bako, ito ang gustong mahali kan tao. Itong sumanga agam-agam, itong sumanga pagdududa na paulit-ulit na sana, hain ngaya ang ebidensya, hain ngaya. Sigo bagang kasabihan, Chief Tech Ramir, sa bulod, dahil ngay kami maniniwala na may gadan sa taas, sagkod na daiyan ibibaba.
kumbaga sa termino kan nagkakaperang mga legal luminaries, corpus delicti. Yan. Body of the crime. Unaw na nagbubutwa ini. What will happen next? Will this now be the start na talagang mapakaray na ang operasyon finalmente kan quarry? Mako, talagang very good source of revenue ini kung tutuuson. God-given gift, almost limitless, iyan na ipinagbubulwak na materyales kan bulkan mayon. Halangkaw ang klasifikasyon kan graba, kan basod, gabos. Halangkaw, in fact, pig-exportar tangani iyan. May nagbabarkal kaan ng mga hali sa ibang nasyones. Pigbabiyahe sa barko. So, it is a very promising source of revenue na kung talagang mapakarahay, ehemplo, kanakaagibagang administrasyon ni Governor Glenda Ong Bungaw, Chief Tecramir, tinauan ba kita kaito nin maray na ehemplo? Ano ito sa mga kwantabi, Ma'am Jen sa mga proyekto kaito ni Governor Glenda? So, basod para sa mga olds ba yon? O baybay para sa albay? Basta igwas yan apat na programa kaito na sa diit na oras na pagtukaw kaito ni Governor Glenda Ong Bungaw, so revenue na raise duman, madaling nakuha asin na ipadalagan sa mga proyekto kaito para sa edukasyon yata ito, para sa senior citizens, buda duman sa mga para palapala. That is an example, a classic example na talagang very promising ini po na quarry operation sa Albay. Dailang pagsabayanin kalokohan. Bako, nakakahiling ning oportunidad gayudan iba. If ever man agad igoning arog ka na nangyayari. Now, nangani, aabangan ta po ang mga masunod ka ini, what will happen next? Where will the culpability and sense of accountability stop? Duman sa na daw sa personang itong pinagasabing nadakop, na aligado, involved sa payola, or igwa pa daw ning magbutwa in the process of the investigation na inabot man or pig-aabot na mga personalidad, if ever mananggad, totoo iyan na pinagasabing payola system sa quarry. That we do not know. Are we just seeing the tip of the iceberg? That we do not know. Or, ano daw tabi, maglipot na sana ining isyong iningapit na panahon as time goes by. Taigo baga kita ning kunya, digo bakit ang kitang mga Pilipino generalmente base sa mga sociologists, kikagat sa ng issue mantang mainit pa, pero pag nalihis na dahil na ng interes sa publiko, parang pelikula, pinagsawaan na, wala na. Yan po, hihilingon ta po yan, and so pinagasabing full cooperation kang provincial government of Albay, dapat na talagang ma-assure iyan because this is one of the battle cry kang presenting administrasyon na ginamit na election tool tanganing makatapult sinda dyan po sa highest elective position kan provincial government of Albay. This is a challenge to them na ang full cooperation talaga ilatag. Tasaro man sana ang katuyuhan kan Kung talagang susundan, so pinagasabi na mapakaray an operasyon na ini kang quarry, dahil mga puro payola-payo lang yan, then full cooperation is expected from anyone na igwaning papel po sa operasyon na yan kan quarry, legal na operasyon kan quarry tabi. Ano po? Sige, oras Pilipinas, alas 9:32. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids, mommies,
Agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninindigan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica.
If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Bago kan mga report ito munang sa SSS yan. So mga may transaksyones tabi sa Social Security System. Poon ko niya na Agosto 11 sa Godrese, daingo na dyan, so tellering section baga, closed ngo na sa SSS,
Kaya kung ikaw kamong transaksyon, so mga mabayad baga tabi, yan. Daingo na dyan magpasiring sa SSS ngunyan, sagkod petsa 13. Pwedeng kamo sa mga bayad centers, tabi, sa SM Legazpi, LCC Mall, Ayala Mall, Gaisano Mall, and Maribena Business Center sa Busay, Candaraga. Tabi saradong una, iyan na tellering system dyan sa SSS tabi Poon ngunyan sundo sa Miyerkules, petsa 13. Kaya sumabarayad tabi na pasiring na lang kamo sa customer service kan SM Legazpi, LCC Mall, Ayala Mall, Gaisano Mall, Pacific Mall, and Marabena Business Center sa Purok 3, kan Busay, Daragalbay. Tabangan taman po ang SSS sa abisong iyan. And tabi pagkatapos kan report ni Padingal, dangugon nindo ang istorya ni Chief Jimmy Nasalita. Grabe ang gorisam. Kung ano yan, dahil sa nasa batag, asin manok, may piniridasong lawas. Sus Maria Josep naman. Sige, inutunta mo na si kumpadreng Al Armario, dagdagan tan istorya dyan sa luwas. May report si Pading Al and Mega Force. DZGB On the Spot Report. Pading Al, marhay na aga, what's happening tabi? Maray na aga, pade halangkaw ang expectation ni Mayor Hisham Ismael sa magiging liderato ni Liga Vice President Attorney Amorex Ranieses sa 70 mga barangay kan Legazpi City. Ini ang binutasan na pahayag ni Mayor Ismael may relasyon sa pagtukaw ng unyan. Sa interview ta kasubago sa pagtukaw na ni Kapitan Ranieses bilang Liga Representative sa Legazpi. Dahil si Liga President Mila Bal yaon na sa Sanggunian Panlalawigan bilang Albay Chapter Liga President. Kaya iwinalat sa Sanggunian Panlungsod ka Legazpi na marepresentar man si Liga Vice President Kunsyal ng Unyan, Attorney Ranieses kan Barangay 8 Bagong Bayan. Kapitan Konsehal, Abogado, Amorex. Gunmon sa amigo ta. Bagay na bagay mapate. Sinasabi ko. Parong niya na aga, pade. Sira. Na pinamidbid na ni Mayor Ismael Casubago sa flag ceremony. Asin hinagadan man in mensahe si Kapitan Ranieses sa pangkat mga empleyado. Ikon kay Kapitan Ranieses, commitment ang sa iyang tatawanin doon. Ano man ang mga concern sa barangay, dahil magduwa-duwa sabi niya, na ipaabot niya sa iya para sa magkakanigong aksyon. Sabi man ni Mayor Ismael, nakulaon ang tiwala niya kay Kapitan Ranieses dahil haloy naman ining nagsiservis sa barangay. Asin kabisado niya na ang pag-uugali kan mga pagiribang kapitan. At iribang opisyalis pa kan 70 mga barangay dito sa Legazpi. Kaya yaon man ang sa iyang positibong expectation sa magiging performance kani. Kaya kung niya na aga tabi formal maintenance siyang ipinamidbid asi nagpuho na ka sa iyang trabaho sa aga. Expected na i-welcome man siya kan mga pagiriba sa Sanggunian Panglungsod. Planchado an Bado. Planchado. Talagang pang-abogado ang dating ni Kapitan City Councilor na unyan. Attorney Amorex Ranieses. Roger. Yan ba na yan informasyon alay sa City Hall, Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al, sa istorya hali dyan sa City Hall. DZGB On the Spot Report. Eto na, magdangog tabi ka mo may istorya si kumpadreng Jimmy, si Chief Jimmy, dahilan sa nasa batag buda sa manok. May piniridasong lawas kita. Usus Mario Josep Jimmy
Nasalita, On the Spot Report. Chief Jimmy, kumpadre, madangog kami. Go ahead. Parehas bagsak sa ospital ang duwang persona na nagtigbasan, nagdiskusyon muna. Ngunyan na hulog o kaya nagresulta para sa mainitan na diskusyon. Sagod na nagtipasan ini kan kapwa mataro mo na sundang tabi pa din. Nako. Ngunyan na pigugid niya to so motibo question day naman baga sagrado an bladder and pinaghapot niya to sa pulis kung ano ang motibo question an sabi kan si pagsatukan pulis sindaman sa nangyayari nakaisi Sinda nakaisi. sinda nakakaisi kung ano ang sa idang pinaghiwalaan. So motibo. Oo. Yan. Although may nakukuha man kita nin separado niya tong pag-uugid. Oho. Kundi dayta na taba makuan kita. Dayta manabas sa bladder. So basta yaon sa ospital Andua an makaturot ti tabi pa de. Oh. Ta so saro na may sundang na bigtawan so kamot pa de. So bigdi sa uning likuan baga sa may sikaw. Oho. Dag. Iyon nga na pidaso. Sumini-vlog sa narada na sana. So kaputol kan kamot. Oho. Dahil na may describe pa de. Ngunyan, yun na ito, dahil nakikamot so saro, pero nakawidaw pa man ki saro, natigbas man, parehas may sunda, o yan, sa hospital so duwa tabi ba de. Basta itong suna, sabi tang motibo ba ko man ito sa opisyal? Mga nagbuburot wa ng mga orang uding. Sa barangay? Sa barangay, yan. Dahil ko naman pabanggit ito. Dahil nga kita nakakuhan kang bladder. Pero nakanto sini sa karaman kan pulis. Iyo. Tampig kon masa na baga dyan sa data privacy law is yung mga pagaran. Pero so insidente, dahil man yan ang pinagka na tanay, aaraman yan ng kampubliko. Oh. So pangaran, so mga inbelto. Sabi, sino man kan saro, pag duman mo man sa nangyawara, so ay nako. So atama niya pagkatapos patingin sa tanom na wara na wara. So kung ano man na motibo, there is a gruesome crime na nangyari. Pagkatapos yun na ito, nagpo na dumaan. Nagsimbagan, mga man nagbulnotan nagkisundang. Jesus Marius, matarumon gid sa mga sundang. Matarumon tayo na sinaruan sa nailungan mo gari. Sapi. So kwan? Oo. Pahingani ba ko payo? Oh, so takya ka na sapi? Oo. Iyon na nga ba? Baga nagpara karaw-karaw kita kay to padibagan na makatakot bag iriwal diyan baga sa sa karnihan sa udano ta mga matarumon. Griso iso nangyari sa barangay. Ang barangay. Oo. Ang barangay baga pa din normal sa natural sa inda na malakaw-lakaw ka maski sa dala pirming may husukbit. May hagkos na iyan ta. Iyon ang hanap buhay bang ninda. Kunyan iyan tools of the trade. Iyan napasin sa kabasan kung ano. So ka diskusyon iyo manigwa ma. Gari na mamalisyan tangon yan. Maski sa ibang mga lugar bareta. Mga gari madalion kumarala sa gando ko kan tawo. Anapud kaan diit na larga benta. Oo. Ay nang gari ding takot. Day na. Isipon mong may nailing tang baretang maestra binadilkan. Jesus. Estudyante. Gadan so maestra. So kapitan na nagpa-plug ceremony, pinadilman kan kagawad. In plain view. Wala naman pag pinagat. May vlogger pag kayo ito, pinangbangan, nagaprograma. Igwaning, uni pa. Saro pag makagurigirabo. Vlogger, sabi, linustaban itong holy water na. Diyos ko. Ano na sana? Tagkod na pinasarangani po simbahan. Tanganing haliun sumal espiritu. Kani grabe. Anong mga talaga? Patawada, mga nangyayari. Sige. Yun eh. Pag nasusulat baga. Sige. Yan tabi pa rin. Sa tuyang mga bako magayon na istorya, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy.
Jimmy Nasalita on the Spot Report. Balikan ta si Karen, mga istorya dyan sa luwas, isihon tama ng bit-bit na informasyon. Karen Ala on the Spot Report. Karen, good morning. Please go ahead. Yes, thank you, Tabi Serpillo. Itig designar bilang bagong inkargado o officer in charge kan Provincial Environment and Natural Resources Office of Penro, si Engineer Elmer Diala, na sarong Assistant Department Head kan Provincial Engineering Office. Inian na discover sa mga oras na ini kan DCGP News, digdiiyan mismo sa opisina kan Penro, sa paagi kan sarong memorandum na pirmado mismo ni Governor Noel Losal kung saan Agosto 5 kan sabi Serpillo kan Martes kan ipinababa na palan ining memo sa Penro na nagsasabing si Engineer De Ala anti pagtrabaho sa funksyon ang sarong department head pero sa kapasidad kan sarong OIC. Sa pagkakataon na ini Serpillo, nangangahulugan base mismo sa memo, epektibo na sa aldaw na ining magpupuon sa funksyon as in responsibilidad si Diala sa kung ano ang trabaho kan pagiging karkado as in susog mismo sa memo ang mga limitasyon na idita sa OIC nakairarom sa Omnibus Rules on Appointment on Other Human Actions mantang sa mga oras na initabi Serpillo dahil pakitang nakukuan na opisyal na impormasyon maski mismo sa gobernador kung nakasinalitan ang inisyal na itigtisignar na OIC dikti na si Engineer Eduardo Matias. Iyan nga ni. Bago si Matias, may nagretiro na. Roger on that. Si Ma'am Tess Atos. Si Ma'am Tess nagretiro na as Penro Albay. Sinalida, kay to si Penro Matias, under what capacity man? OIC din ba? Roger on that, Tabi Serpillo. Ining so paglalaog mismo ni Governor Noel Losal bilang gobernador, iyo man so pag-asumir ni Engineer Eduardo Matias bilang OIC. Ngunyan, inali na nakaduwa na under the administration of Governor Noel ning Penro. Copy on that, Serpillo. Then comes now si Engineer Elmer Diala. Roger on that. Tama ka dyan. OIC. Roger on that. And nakalaog si Engineer Diala sa init kang kontrobersiya, quarry. Tama ka dyan, Serpillo. O natsempot. Bakong ang Penro, igoning dakulang papel sa pagkakuan kang quarry? Oo, dakulang opisina bagay ni. Iyan sa mga kontrobersyal talagang opisina kan Kapitolyo. At kung ilingon ka Tabi Serpillo, so pagkakababa kan memo, Agosto 5, iniso mga aldaw, bago ang nagputok po niya na pareta sa aligadong payola system, may kinaaraman sa quarry operation na kinaiimpertuan kan sarong dating municipal councilor sa Tiwi. Yan, natsimpo na dakulaon na responsibilidad na paglaog ni Engineer Dial, dakulaon so arog kayo nang nangyari. Dakulaon so responsibilidad na kaatang sa iya is na kuan, nako. Kaya niyan Serpillo, para na yung kung tigahanapan nin payag, ini si Engineer Elmer Diala, si Engineer Matias, pati man si Governor Rosal, kung ano talaga ang pinakarason sa palasan na ini kan pagka-OIC, kan pero sa mga dakulang opisina kan Kapitolyo Provincial. Na yun Penro. Karen, kung mapupwede, maduman mo si Engineer Diala, sabihan mo lang na pipa-interview ta, kung ano sa iyang masasabi na natsimpo so pagtukaw niya igoning kontrobersiya kung paano niya dadarahon ini na ma-reverse na ang arog kaning mga negatibong istorya sa quarry bilang saro sa katabang kan gobernador. Siya ang ipinagtoka dyan na tiyempo lang na pagtukaw niya igoning presente ng kontrobersiya. Oo, tama ka dyan, Sir Pio. Sabi mo sana na, sabi ni Pio, interview ka daa. Ako, Sir Pio, copy on that. Bitbit tama pala nini. Ini pa kasi Engineer Elmer Diala, namin-bitan po ini, yaon man ini nagtatrabaho dito sa may PGSO, kaya taod-taod, agadan ko nin payag, kung makaabot pa kita, kung ito nga ni sa ipig-request mong kaputan. Ayan, sabi Sir Pio, padagot kitang nakantabay dito sa Kapitolyo kan mga darakulang istorya, Karen Ala, dito sa Binyo. Salamat Karen sa istorya, hali dyan sa luwas. Nako, Engineer Diala. Os Mario, si paglaog mo, iguaning kontrobersiya. The Spot. Ano ba, wrong timing ba yung pasok?
Engineer nako dakulaon na kuan, dakulaon ng responsibilidad nakaatang sa imo diyan. To clear the dust ini nga init na istorya sa quarry pagtukaw mo penro. Yusef naman Igida tabi engineer. Kukuha ang kaning reaksyon diyan ni Karen on how will you go about it tabi na ma-reverse ining mga istoryang initabi na nagbubuto diyan sa quarry Angel Mustaza. Diyan na kita kay Angel. Pwede pa Chief Tech Ramir bago mag news break si Jen. Angel, good morning man. What's happening? Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabe. Dahil pa ako makasugpon kang istoryang iyan, Sir Pio. Alas 10 pa po mapuon sa press con digi sa NBI. Sige. Sa iba pa tapang bareta, Sir Pio, wala to naman ang nakaparking sa tinampo as in sidewalk na sakop kan Barangay San Roque, Legazpi City ang nabuktakan Bill Clamp. Kan task force kayo sanat kalinisan na ngunya na pagkaaga matapos na mag-implementar giraray nin road clearing programa. Nakasabay kila Sir Pio Kasubago kay Sir Andy Marbella ang task force head kung sa iyang sinabi na oral daw na sindang magkukondukta ka na sabing road clearing para iparumdum sa mga tagsalirin ng vehikulo na daiman dapat sila magparada sa mga darakulang signages na no parking as in mahali man itong mga nakakaulang sa sidewalk. Sinabi ni Sir Andy Marbella na sa presenteng problema daw Sir Pio kan illegal na nakaparada sa syudad ang halos pauro-utro naman dahil sa mga pakudisiplinadong users. Kahirak man ni Andy sa totoo lang. It's no longer now the fault of the government. The government is not remiss of their duty. Dahil nagpabaya ang city government. Dahil na nagpabaya. Sa totoo lang. Considering po pati Sir Pio na nasa ikawalo na sa ng personahe si Sir Andy kan task force. Iyo na nga ni Jesus ko. Nahili ko kan saro. By the way, diyan sa likod kan unit top so kalye diyan nagki-clearing yan sa Sir Andy pati sa mga masitas na nasa sidewalk pagilid ni Sir Andy. That's good enough. Ang sistema da po, Sir Pio, instead na sinda magbabantay ka itong sa mga illegal na nakaparada, sinda nalugod niya Sir Pio ang tigbabantayan. Halimbawa, nailing na sa trompeta kan sa indang ito bagang sa labao nindang truck, kung saan na ngayon nagkakaigwan ng buhay ang mga motor at yung mga vehikulo nagaharali. Tapos paghali na naman, makaka-insulto, maulok pa. Ito na ngayon, mahali na ngayon. Iyan ang mentalidad kan Pinoy na unique na dahil sa ibang nasyon. Kaya diyan kita diyan na binabagsak ang Pilipinas Sige. Ang nasabing road clearing program, Sir Pio, ang suportado man po kan Konseho kan Barangay San Roque sa pangyayat man ni Kapitan Hill Atento ang nasabing lakdang dahilan sa magkaharali mananggat sa date baga ang tinampon ng diyan sir pag may mga ibong-ibong pang nakaparada masalulugod ngayang minasagip. So yan Sir Pio ang mga duwang tapang informasyon hali sa luwas with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB. Angel, press con dyan sa November Bravo India, Iguaning press con na mangyari dyan tabi sa NBI manungod duman sa entrapment operations, Angel? Yes po Sir Pio. Alas 10? Alas 10 po mo yan. Tigahalat-halat nila ang mismong mapaapod kan o nagpaapod kang press conference. Iyo ang regional director kang NBI na si Attorney Claro Di Castro Jr. Takikon, what happened? Yung timeline na tatao minabot sa entrapment and pakihapot kon what is the possibility na are we just seeing the tip of the iceberg o may iba pang magbutwa in the process na mga personang involved na inabot kung talagang totoo iyan na kwari-kwari payo lang iyan. Aram ko man ni Sir Pio kung ipipresentar po paninda itong allegedly involved po duman sa payola kang quarry. And then kan na Friday kaya Sir Pio nakahampang ko na itong arestadong persona. Tigbalo ko na sa Sir Pio nagpaaram ako sa NBI bilang pagbalanse man kang istorya kung ito ang matao manin statement o pahayag regarding duman sa iyang pagkaka-aresto. Ang sabi niya po Sir Pio, after na lang da po may proseso sa mga magkakanigong proseso man and then kung makaluwas kung malampasan niya da po Sir Pio ini pong pangyayari sa iyang buhay. Iyo nga ni what's the possibility? Hapon mo na sa Chief Con NBI, what's the possibility na igwa pang mga maimplikar na inarabot o pig-aabot
kung totoo man nagadan payola system na yan. Ano? Oo. Okay. And then ay hapot ko din sa tiyo kung may pigpangaranan ba. Kung di man sa tuya iampang itong na dako po, Sir Pio. And will the sense of accountability stop there sa pagkakadakop na yan or igwapanin posibleng magbutwa in the process of investigation? Sige. Okay po, Sir Pio. Yan po, Sir Pio, ang mga informasyon tapahay sa luwas in Ramos Plaza. Thank you so much, Angel. Meantime, mabareta man si Jen Budamay mga hanap buhay. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 6 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Kinumpirmar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na may kasunduan ang Pilipinas asin India para pahiwason ang seguridad asin presensya kang India sa West Philippine Sea kay bahan ang mas puro permi na joint naval exercises. Sigon kay Presidente Marcos, bago pa man siya naghali sa Manila, nagkukondukta na ning pag-ensayo ang duwang barko kang India asin duwang barko kang Pilipinas asin sigurado na masusundan pa ini matapos ang sa iyang pagbisita sa India. May polisiya naman ng India na mas maging aktibo sa rehiyon bilang parte kang mas mahiwas na Indo-Pacific sa strategy. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra-rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir and kay Jerome. Shout out kay Benji the Pogi. Yan, Benji Hile. Benji Hile the Pogi. Yan, good morning tabi isay mo. Nagdadangog siya dyan, ano? Good morning. Benji the Pogi Heli. Heli. Yan. Good day yan po. Grabe ng crimes ngun yan. Garo daay na takot, daay ng takot sa Diyos. Diablo na ang nangingibabaw. Yugod moan. Sabi ni 3454. Ay, talagang kung pag-isipon, natataarog daw kayo na di. Ito pa. Sabi ni Sir Dan Belangel. Good morning, boss. Supeke nga na naresibo dyan sa kwari. Nalingawan na. Yung baga tabi, no?
as time goes by, medyo nalilingawan na kung ano na ito. Sa bagay, nasa kaso na po ito, Tabi. Dahil na kita makapagparadiskutir kayo, nasa kaso na iyan. Let the course of justice prevail. Tabi, Yan. Ito pa. Sandali. Sabi ni Sir Alwin, okay po yan, Sir Pio, na topic nyo about sa quarry issue para maaraman kan gabos kung ano talaga ang tama. Maski sa mga barangay na may quarry site para maaraman kung sisay-say nagkikinabang sa nakan payola. Tama po yan na issue about sa alay ko lalo na. Salamat Tabi, Sir Alwin, sa imo na pagtiwala sa programa sin pag-react, pagkakamuyaman sa satuyang sistema kan pagpadalagan kan mga istorya. Si Joshua may dagdag man na report, dangunta daw. Joshua Bino, on the spot report. Joshua, good morning. What's happening, man? Yes, good morning, Tadi Serpio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, nagahuroron-huron Serpio niyan na mga quarry operators dito sa probinsya kan Albay. Asin nagpaplano Serpio na magbilog na nin grupo o kaya union. Yan. Ini Serpio na kumpirmar niya tong bareta ali kay Attorney Erickson Flores, ang nagtitindog Serpio pribadong abogado ni Mr. James Ruiz. Si Mr. James Ruiz Tadi Serpio, iniso nagreklamo sa National Bureau of Investigation o NBI may kinaraman sa pangingikil o paggagad ni na payola nin sarong dating ilihidong opisyal hali sa Tiwi Albay. Sigon Serpio kay Attorney Flores, may nagkapira ng mga quarry operators ang nagpahayag o kaya nagkumpirmar na masabay sinda sa bibilugon Serpio nga grupo. Pwedeng bilugon ini ngunyan na aldaw o kaya sundo sa Miyerkules. Ano ang kwan? Ano ang katuyuhan? Ang rason o kaya katuyuhan kay ni sigon kay Attorney Flores, iyo ang tanganin ng matawan sindanin magkakanigong representasyon. Tangani na kung ano man ang mga plano o kaya pulisiya na gustong ipautob kan gobyerno probinsyal, may kinaraman Serpio sa operasyon kan quarry dito sa probinsya. So siguro we will speculate baka pati na proteksyon kung kontra sa kung may magkikil sa inda, may magkuan, may magpayola na naman. Buda nga ni tararuan Serpio an hero. Ni Serpio, horo halaba lang ini. Pero dangong kuntaan na simbag kan ni Attorney Flores sa naging kahaputan kan DCDBO. Sige. Attorney, nabanggit mo kasi na bubuo ng grupo, yung mga operator. Sino po ang manguna? Yes po, actually yung sa pamumuno po, ito po yung pag-uusapan ng member po ng tinatayong asosyasyon na po na ito, pati po ang agenda. Ang purpose lang po nito ay magkaroon ng tamang representasyon sa sanggunian. At sa ganun po, lahat po ng mga gagawin pang mga panukala ay magkakaroon sila ng abiso at tamang representasyon. Nang sa ganun ay may reach din po ang kanilang interest at maprotektahan din po ang kanilang mga karapatan at within niliyo sa pag-provide ng kanilang mga praktika. Kasi naman po, siyempre part po ng due process na although we acknowledge that yung mga franchise po is a mere privilege, but still once it is granted, it is protected by due process of our Constitution. So dapat po, pag ito po yung na-provide, dapat merong due process notice of hearing ng handang bago mag-provide ng isang mga panpala o isang mga ordinansa na makaka-apekto po sa kanila. Para ang nangyayari po kasi, meron po mga rules and regulations ang ini-issue ang panlalawigan na kung saan sinasabi wala man lang konsultasyon sa kanila. At dahil po rito ay nadidisrupt ang mga kanilang mga operation. So sa pamamagitan po nito, nais po nilang magtayo ng isang association para po collectively yung kanilang pong rights and interests ay may address sa tama po pinakuli. Sila na po yung nag-confirm na sasama dun sa grupo? Actually po, ang mga quarry operators po, yung mga lagpas na
mga 100. So, pero majority of which already signified their interest. And I believe the number will still grow once they formally compete. If I'm not mistaken, if not today or until Wednesday, so that they will start to finalize for yung organization po ng kanilang tinatayong association. Sabi Sir Pio, na naging pahayag ni Attorney Erickson Flores ang pribadong abogado ni Mr. James Ruiz. So 245 ining so sector kan quarry operators digdi sa Albay. Wala isan da kaya may mga polisiya na dahil lamang nagkonsulta da sa mga quarry operators kaya at least mabilog sa galing asosasyon para matawanin representasyon nila boses. No arin posibleng mabilog yan sabi Miyerkules tapos na? Ang sabi Sir Pio, if not makundinda sa mga core operators, if not today, until Wednesday. Ining periodong ini hanggang Miyerkules, anytime within that period, pwedeng mag-teripon. Sige. Ayan, sabi Sir Pio. Pira na yan ng mga core operators? Ang sabi niya, ang core operators niya sa Albay, nasa Sobra Sangatos, majority ngayakaan, nag-signify ng ma-interest sa asosasyon. All of which are consignees? Ikaw mga franchise, ano? May mga sadiri Sir Pio yung franchise na operate ng quarry dito sa probinsya. Yan. Once na tinaon ang pribilehiyong iyan, subject na yan sa certain rules and conditions and protection. Correct. Yan. Okay, sige. So yan tadi Sir Pio, prestong informasyon, kunyan pa sana yan, minataralikodan pa sana. Des Pabino, DCGP. Salamat Joshua sa dagdag na istorya halid yan sa luwas. Continuing developments manungod sa quarry o yung mga quarry operators da, mga consignees. May mga franchisa, mapakusugman kan sa indang lado. Kumbaga, student body organization, SBO. hindi naman. Kundi magkakaigwasinta ng union. Ano tabi? Aggregation, which is allowed by our constitution. Tanganing sa indang mga concerns and sa indang sektor mas lalo pang kumusog tabi. Sige! Joe Margen on the spot report. Pading Jomar, what's happening man? Good morning. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantambay. Stalemate ngona ang laban kan mga sa mga paratinda sa night market. Buda, so paratindanin mga gulayon sa second and third floor kang merkado publiko. Yan. Iyon na ang sukuan. So kasunod kan. So kumbaga papatindahon man sa mga yaon sa Laugan Merkado duman sa night market. Roger, pero bako na yan ang isyo. Ano na ang isyo? So mga paratienda duman sa merkado publiko, nagre-request sa LGU na nagugulpi man nga kami kan burubangking night market. Pwede nga yang aldaw ang night market. Walang hiyak. Dahil kung pwede mandaan na tulong banggi na lamang ngayon. Yan. Tulong lamang ngayon sa nang banggi. Tanaghanaan man kami. Puro banggi na sa nangayon. Yaon sa indagabos ang ano. Yes. Parabakal. Iyo. Nagpasar ng petisyon, sumiter ng petisyon ang grupo kan market vendors, vegetable vendors association sa LGU kay Mayor Ray Bragais. Di kinahuron si alkalde. Nga iyan ang request nindo. Paano ngayon na yugo mo man ngayon? Rayaw na dahil na ngayon nagsarkat sa muya. Buro bang ginasa ang pag sumanga masaod ngayong hapon, imbis masaod na hapon, minahalat na banggi. Dumana sa pabangan, hindi ngayon magsakat. Yan. Di nagugulpi man niya kami. Tama. Baka ngayon pwedeng tulong aldaw sana. Alat ko na ngayon, tapapagadalan ko na ngayon ang mga legalidad kayan. Sabi ni Mayor. Kaya stalemate ngo na. Dahil ngo nang iriruan. It turned out, Paring Pio, sabi pala ni Mayor, maringani ngayon. Tapos hindi na nagagad na tulong aldo. Pwede ba nagagado na dahin na lugon? Kumbaga, ang sabi ng alkalde, maringani nga, tulong aldo sa nang hinagad.
Kaysa papundo iyan na night market. Roger, di ba kung magabat-gabat, madali yan na medyo magyanggan nga. Win-win nga yan. At akong nagkadong nga nindang dahil ng ekang night market, magabat nga yan laban. Gusto sabihin, may tsansa na unrahon. Roger on that. Sa ginibong pag-aadal, kan alkalde, nag-research na siya kayo dahil man pala ini night market, suportado ko ordinansa. Yan. Primero, 2016, executive order lang yan. And bako nga di sa lugar na yan, kundi sa atubangan kang City Mall. Oh. Then, pag 2019, igwang internal resolution ang sanggunian na panglungsod kang tabako na kay guanin night market dahil mana-specify kung saan. And the same year, may executive order naman si dating Mayor Crisel Agman na i-establish ang night market. Duman giraray man sa atubangan kan City Mall, bako man dyan sa presenting lugar ngunyan na pinagarkila. So, sigun kay Mayor Ray Bragay, pipag mag-ururon si Dangunyan, siya, si Vice Mayor Glendong Bungaw, kan sanggunian panglungsod kan tabako, as in ang legal officer si Atty. Yami Balayo, para pag-urulayan ang mga legalidad kan eksistensya kaining night market na yaon mo yan sa arkiladong daga kan lokal na gobyerno. And matapos na mapag-urulayan, igwadaaman nin posibilidad na mapaunrahan ito na tulong aldaw. Very good. Iyon na ito so nakabanggit ni sa DCGB News si Mayor na maringani ali na sa inda na tulong aldaw o di pag-urulayan ta ngayon hanapon tan win-win solution digdi. Kundi dapat ngaya adalan tama rin legalidad tangani na tama ang proseso. Yan. Sabi ko pag-urulan ta kung ano talaga pinakamaray. Sabi ko win-win solution kita. Pero natuod na po ang tao, natuod naman po sa paragenda na yan talaga maghahanap buhay man yan. Dan marayanin ka mismo ng sa organisasyon si Presidente katong sa organisasyon yung dyan po sa merkado, sa second floor, third floor, na siya na po nag-suggest na pwede siya magtulungan daw. Alagad, dahil man po kita pwede mag-desisyon muna kaya. Ang dapat kaya, ibuhuntang legal, ibuhuntang tama, kasing gabos po, dahil man po magkagawa yung mga perwisyo. Na sabi nga ni katong parachin na paano man niya sa patnal daw, kasi mga ang tama sa kanya, itulungan daw. Ako sa kanya po talaga dahil pag-desisyon paano po dyan. Pero sinisiguro ko naman sa pag-ururo na ito, na gabos po kita, hindi kita mawawalag kaya na buhay, gabos po kita, matatawad yung paghanap buhay. Dahil po yan, sarong legal, na hanap buhay, kaya ni po sa tuyo mga tatawad din sa syudad. Si Mayor Natibay talaga man ining si Alcalde Ray, Roger Ronda. Lutong-luto. Yung mo, nag-graduar na. Lalo na kung iagda ka ba kay tukan, lalo na kung iagda ka kay tukan mga panahon, adi. Diyan. Kundi paano ka downtown o nadigdi? Ako na sa naman ang mahalap na agdahon. Kundi dahil pa lamang nagpasabong. Maski pa dangog lamang ko na baka lamang ay bakanti ka dyan o duman lamang ito sa magayon na tambaya. Wala pa. Busy pa. Sige. Tayo pa rin yung mga update. Dakol pang mga kasubago kayo sa pag-ulay-ulay may after the flag raising ceremony. Dakol pang mga update na paabot si Mayor Ray Bragay sa mga masunod na programa. Ilalawag tayo. Pigi mahimay talang ta baka mapanuan programa mo kay istorya matapos ka alas 12:30. Walang iyak. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat pa rin, Jomar. Nakasabay si Mayor Ray Bargaiz, Tabaco City. Thank you so much. Kansay do pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay, day maghali ang masunod tulos. Ang Samuya News Director, si Andy Mar. Ako po si Pio Fernandez. Good morning.